Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanaya na itataros tano so di tano di kapagosay ko al-aqidah, makapantag sii ko maana a giyangkoto a ayat a katharo o Allah a Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Aya maana niyan na so Allah na sii ko kaporoan o Aras na ron tiyakna. Miyaona dn oto so kiyaosaya tano ron ko miyangaona a dars tano. Na aya imanto a pagosayn tano na hal yasih tafsir istiwa Allah ala arshihi bistilaihi alaihi kama fassarahu al-Mu'attila firaran min hadhihi al-lawazim. Ba tig iyan khapakay a tafsirn so istiwa Allah alal arsh bistilaihi alaihi. Opama na so, aya maana niyan na bnar na so Allah na sii ko kaporoan o Aras na ron tiyakna. Na aya itafsir on na so Allah na inistila iyan so Aras. Aya maana niyan na kiyongkir iyan ago inagaw niyan sii ko oriyan o aya maana na ana makabebekn on a salakaw. Matag a di, khapakay ko na giyoto i pmaana on. Ino iran oto pmaanaan a giyangkoto a manga taw ka aya di iran paparatiyayaan o ba so Allah na sii matatago ko kaporoan o Aras, ka aya paratiyaya iran on na annallaha fi kulli makan. So Allah na sii matatago ko langon a darpa na dodoy. Di iran paparatiyayaan o ba sii sa kaporoan o Aras. Kagiya tig iran a opama ka sii ko kaporoan o Aras na makikinanglan iyan so Aras. Na kna ba niyan makikinanglan. Ogaid na kagiya sabap sa giyangkoto a kabibinasa a giyangkoto a paratiyaya iran ka ipsiyan iran so Allah ko kaadn. Yushabbihuna Allah bil khalq. Na kagiya ko na opama na o sii tig iran ko kaporoan o Aras na opama ka mada so Aras na kulluhu, astaghfirullahalazim. Ati datar manga bangsa ko o langit. Anda matatago so langit? Kna ba sa kaporoan a doniya. Na kagiya opama na so langit na sa kaporoan o doniya. Na o mada so doniya, kulluhu so langit, astaghfirullah. Na datar mambo o Aras a so Allah na sii ko kaporoan o Aras. Opama na kna ba niyan kinanglani so Aras. So katatago iyan sa poro o Aras na kna ba iyan maana oto na ba datar o ska a domiyapoka ko poro a walay na o magba so walay na miyaolog ka miyatay ka. Giyoto na di, astaghfirullah. So kaniyan na laysa kamithlihi shay. Da a ba niyan ising o manga kaadn. Di tig iyan khapakay o ba aya ipmaana ko Ar-Rahmanu alal arshi istawa, na giyangkoto a istawa na bimaana istawla. Ka aya dn a maana o istawa na al-ulu wal istiqrar. Kna ba istila a motokot maana i tano. Aya on a sabap a di kakhapakay a kapmaanai ko istiwa sa istila na katii so manga ropaan iyan. Paganay ron na anna hadhihi lawazim in kanat haqqa fa innaha la tamna'u min tafsir al-istiwa bi ma'nahu al-haqiqi. Wa in kanat batilan fa innahu la yumkin an takuna min lawazimi nususil kitabi was sunnah. Wa man dhanna annaha lazimatun laha fa huwa dall. Mataan a tig iyan a giyangkaya lawazim, opama na manga kinanglan sii ko kababaloy o, aya maana niyan na kababaloy o Allah sii ko kaporoan o aras, na opama ka, aya maana niyan na apiya pn mabenar, mabenar opama, inibetad ka tig iyan sa mabenar, na mata-mataan na di tig iyan pekaren a kapmaanai ko al-istiwa sii ko maana niyan a pure, al-ulu wal istiqrar. Di on pamapekaren a kababaloy niyan a so Allah na sii ko kaporoan o aras na go ron tetakna. Amay pman a ribat a giyangkoto a manga lawazim na mata-mataan a di pembaloy a ba so Qur'an ago so Sunnah na adn a manga lawazim iyan a ribat. Na sa taw a opama na aya kapikiran iyan on na adn a manga lazim sii ko kababaloy o Allah a kaporoan o aras, na sii giyoto na madadadag. Aya sabap iyan na mataan a so Allah na ghaniyun anil alamin. Mataan a so Allah na kawasa a di niyan kinanglan so manga kaadn iyan. Da dn a kinanglan o Allah ko langon a kaadn iyan. Na ino tano bes ai mababaloy a ino rktano sosogoon o Allah a kapaninimbaan aya. Opama na ba aya kakipikira tano na kinanglan iyan a kasimbaa tano, kisojodan tano, kirokoan tano. Kinanglan iyan. Aya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na apiya ba dn langon kapiya so langon a taw na da dn a kalbat ko kadato o Allah, datar bo indang a tig a pa. Aya bo a sabap a kisosogoon rktano o Allah sii ko manga simba na kna ba skaniyan i pkiyomanan sa power, ka da kon na kiyoman ko power o Allah, apiya langon tano dn mag-Islam a langon a taw sa doniya, apiya kon so mdng na da bo kiyoman. Ogaid na kapamokas sa kataksilan, o makanaraka ka na sii rka dn sabap ka da ka paninimbaan, da ka pangongonotan sii ko sogoan rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba tano niyan magikinanglan. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsih. Sadn a tig o Allah sa manalamat sii rakn na mata-mataan a da a ba niyan kiyapanalamatan a rowar sii ko ginawa niyan. Ino oto? Na di ka dn makasorga o di ka panalamat sii ko Allah. Iman a giyangkoto a totolan o Allah sii ko kowan, manga taw sa naraka. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukadhdhibu biyawmiddin, hatta atanal yaqin. Ino kano pgbong sii ko naraka Saqar? Tig iran a kagiya di kami pzisambayang. Ago di ami pmaganaan so manga miskin. Ago mapasang ami kambakas. Ago di ami paparatiyayaan so alongan a maori. Taman sa imanto na miyakomar kami bo so yakin a pure bs so alongan a maori. Oto. Aya maana niyan na da a sabap a kapsogoa rktano ko simba a rowar sa kailangan tano so simba ka an tano mamakasorga. Kna ba kailangi o Allah. Giyoto i paganay a sabap a di kakhapakay a ba pmaanay so istiwa'ullah alal arsh, istawla alal arsh. Ikadowa a sabap a di khapakay a pmaanaan so istiwa'ullah alal arsh, istawla alayhi, na anna tafsirahu bil istila'i yalzamu alayhi lawazima batilah la yumkinu daf'uha, ka mukhalafati ijma'is salaf, wa jawazi an yuqala inna Allaha mustawin alal ardi wa nahwiha, mimma yunazzahu Allahu anhu, wa kawnullahi ta'ala ghayra mustawlin alal arshi hina khalaqas samawati wal ard. Ikadowa a di on kakhapakay a ba aya maana istiwa na istawla. Na mata-mataan a tig angkaya kitab a so katafsir on sa istila, aya maana niyan na kowan, kinowa niyan ko oriyan o anak kirkon. Na pd anan a tig iyan sa manga lawazim a ribat. Opama na manga resulta a ribat. A di a tig iyan khagaga o taw ba niyan madipinsa. Ka datar o kasopak angka ko ijma'us salaf. Opama na so as-salafus salih, ahlus sunnah wal jamaah, poon kan ko Nabi, na taman imanto ko manga ahlus sunnah wal jamaah. Na maisaisa siran sa aya maana a istiwa'ullah alal arsh, na al-uluwu wal istiqrar. Giyangkoto a so Allah na sii ko kaporoan o aras na go ron tetakna. Na miyaijma on so ummah na aya kokoman o kasopak angka ko ijma na kufr. Di khapakay a opama na ba nga sopaka so kiyaijma o manga salaf ka, kapir ka. Na iya, so mamoso kna ba manga salaf. Na tig iran a kna ba kami pd ko manga salaf. Na di kami pd sangkanan a ijma. Oway, importante na skami a manga salafus salih. Paninta ko Allah maptol. Na sa di sa psopak on ko kiyaijma angkiran, na pkhakapir. Na so pman so di manga pd ko manga salafus salih, na salakaw dn oto i pangsiyon. Di rkami pd. Aya kapit ami na ahlus sunnah wal jamaah, na so salakaw i kapit na sasiwayan. Kna ba ami aya malag na totol i ka so manga taw a salakaw i paratiyaya datar i opama na nga manga balatan o kapagingda sa manga salakaw i agama, manga kowan, Nasrani ago manga Yahudi na aya maana niyan na sasiwayan. Komaoma iran mambo so galbk iran. Oman i isa na sa tiyarima iyan a agama niyan na pipipiya niyan. Ka oman i isa na pmatay na aya komangan na so galbk ka na so makaliliyo ko grupo o Rasulullah. Aya maana, "Ma kana mithla ma ana alayhi al-yawma wa ashabi." Na sa lomiliyo ron na di pd o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na angkoto a aya kapit o Nabi ago so manga sahabat iyan na so Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Na so Allah na sii lomiliyawaw, nago tetakna ko kaporoan o aras, a kna ba niyan kinanglan i so aras, ago kna ba so katetakna iyan on, na ba datar o katetakna o manosiya sii ko aya maana na darpa a kakadnan iyan. Ka mbida, laysa kamithlihi shay. Kaoto. Ago opama ka aya mapmaana o istiwa na istawla, na datar a tig iyan o ba aya miyapmaana niyan na khapakay a so Allah na sii ko da niyan pn kaadna sii ko pito lapis a langit ago so lopa, na kna ba sii matatago ko kaporoan o aras ka sii ko kaporoan o lopa na di oto khapakay. Ka minibaba ka so pangkatan o Allah o ba nga tharoa sii sa baba. Di dn oto khaparo. Ago khapakay pn a mabaloy a matharo a so bs o Allah na isa ko da niyan pn adna so langit ago so lopa, na kna ba so bs skaniyan tetakna ko kaporoan o aras ka di, anda nga dn a tetakna on manga bangsa ko sa giyangkoto a kaporoan o aras. Giyanan i ikadowa sabap a di kakhapakay a pmaanan so Ar-Rahmanu alal arshi istawa, sa ba giyangkoto a istawa ron na bi maana istawla. Ikatlo a sabap a di kakhapakay a ba on oto ipmaana na giyangkoto a anna tafsirahu bil istila ghairu ma'rufin fil lughah. Fahuwa kidhbun alayha, wal Qur'anu nazala bi lughatil Arab, fala yumkinu an nufassirahu bima la ya'rifunahu fi lughatihim. Mataan a so katafsira ko istawa sa bi maana istila na di anan katawan sii ko basa a Arab. Na giyoto a tig iyan i inipamra, nago iniangkob o manga ulama sa loga o ba aya maana o istawa na istawla, aya maana niyan na ba oto khapakay a ilaya, apiya pn datar sangkanan a manga kamos i Ibn Manzur a Lisanul Arab, kagiya si Ibn Manzur na isa a matitaro na pn sa manga Asha'irah. Na siyempre, aya maana niyan na di iran di khidmaan so manga akida iran sa sii ko baya a ginawa iran. Na di oto kon. Kapamraka kon o ba so basa Arab na ba so istawa na bi maana istila na da a kon anan sii ko basa Arab. Na so di on paratiyayaan na kna ba on ptgln. A so Qur'an na initoron na sii ko basa a Arab. Na di khapakay o ba tafsira so istawa sa istila a da sii ko basa o manga Arab a aya maana miyangaoona o da pn kapanorat sa manga kamos o manga ajnabi a kna ba manga Arab a pimamaanan iran so manga basa Arab sa sii makaonot ko baya a ginawa iran. Apiya pman a di iran di tharoon a giyoto na dictionary Arabic, na kagiya so mimbaal on na sii niyan pkaonota so basa niyan ko baya a ginawa niyan. Ka kna ba si, aya maana niyan na Ibn Manzur na ba Arab. Si Fairuz Al-Abadi na kna ba Arab. Na giyoto aya maana niyan na sii oto bo pkhailay sii ko basa a Arab a giyangkoto a datar oto. Ka katawan akn a peleman iyo pkhan'g a manga pawalo. A tig iran a di, ka sisii sa kamos, a aya maana niyan na istawa na bi maana istila, na da anan sii ko aya maana niyan na tito-tito a basa Arab. Ikapat a di kakhapakay a kapmaanai ko istawa sa istila, na anna alladhina fassaruhu bil istila'i kanu muqirrina bi anna hadha ma'nan majazi. Aya maana giyangkoto a manga taw a tiyapsir iran so istawa sa bi maana istila, na tatarimaan iran bo a giyangkoto a kiyapmaana iran sa istila na majazi, aya maana ilat. Kna ba original. Ka ilat bo. Na giyoto i sabap a aya maana niyan na di khapakay a ipmaana ko istawa na istila sa datar angkanan a kiyapakarayag tano ron. Oriyan angkanan a kiyaosay tano ron sa aya maana niyan na so istawa na di khapakay a pmaanaan sa istila, na samanaya na miyaaloy tano sangkoto a pat timan a reason a di niyan kakhapakay. Na giyanan i aya maana niyan na piyagosay tano a so manga morit tano sa thani kuliya na di ta katawan o kiyasabotan iran oto antawaa ka da. Pn a pakaiza iyo, na khapakay a i-text iyo sa giyangkaya kowan tano, group tano. Kowan tano pkasmbag sa na da pn katarotop o oras tano. Aya maana niyan na aya oto a kandg tano na alas 8:30. Adn a lamba oras tano a 12 ka minutos. Astagfirullah. Kataya maka-online si Junaina Faisal, Anisa Ulama Tahir, Nisrin Marhum, Amani Murad. Ha? Gi misosorat sa giya kowan. Ago di mano ta miyangaona. Si Fatima Hassan, Muhammad Haji Saifuddin, Fatima Hussein Mama, Asnura Ami Marhum, Muhammad Haji Saifuddin, Junaisa Abaw Sanggila, Aman Chuchin, ha, si Amani Mustafa, si Karimurin Yusuf, di na ikatawan, Asmalia Mustafa, Amirul, Asnairi Nur Yasir, si Abna Waidah, Bintu Waidah, Mama Janisa Abaw. Akayaw Ansari Dimakota. Si Syed Ansari Dimakota. Asrifa Raskad Mudir. Nurjihan Sagirian Sharif. Hanida Zubair, Asnura Amir. Adakl aya. Adakl a makakowan rkano. Anda ini manga labi 100. Na, bo na pakaiza iyo. Pakaiza iyo sa giyangkanan a kowan. Tayyib. Pagosayin tano so Al-Arsh. Wal arshu fil lughah, al-arshu fil lughati sarirul malik. Al-arshu fil lughati sarirul malik. Qala Allahu ta'ala an Yusuf, "Wa rafa'a abawayhi 'alal arsh." Wa qala an malikati Saba, "Wa laha arshun 'azim." So kon so Al-Arsh isa lugha, na bi ma'na sarirul malik. Kantir o dato. Ba di kilay girangan a manga president, manga king, manga superior. Igira montod siran sii ko kadato iran, isasayat iran on so sangkad. Na miyakalala a korsi a makasasayan sa katri, na giyoto i bitowan sa Al-Arsh. Kantir. Sarirul malik. Aya maana montod so manga datoan iyan, datar siran o pemakatiti sa kalk iran on, balabaw iran a istrikto a dato a marangit. Na di skaniyan di sasandang-sandang. Na kiyontod so manga datoan iran, datoan iyan. Opama na ba siran on maalak o ba gomiraw ko pamotolian sa olo, ako to so potolin iron sa olo. La ilaha illallah. Aya katharo o Allah na, "Wa rafa'a abawayhi 'alal arsh." Iniporo iyan a tig iyan so mbala a loks iyan sa giyangkoto a kantir iyan. Aya oto a pegmin ron na so Nabiyullah Yusuf alayhis salam, sii ko masa a kiyasongon o ama iyan a Yaqub ago so ina iyan, na kinowa niyan siran, na sii niyan siran piyakaobay sii ko kantir iyan. Ron a da pa o manga tantara iyan so Nabiyullah Yusuf. Ago aya katharo o Allah sii ko Malikatu Saba na, "Wa laha arshun 'azim," adn a kon a arsh, kantir o Siti Balqis. A giyoto so piyakikowa niyan ko manga tantara iyan sii sa Yaman na inowit sa Palestine. Na pd oto a kiyapakabilib a o Sulaiman sii ko Balqis, opama na kinibgan on o Allah ko maporo a kalbihan a aya maana niyan na apiya so kantir o Balqis na sii miyaoma o Balqis sii sa ingd a Palestine. Kagiya kon a tharo niyan ko manga tantara iyan na antaa i makadarpa ka rkano, midarpa iyan saya so arsh o Balqis. Na aya katharo o ifritun minal jinn, na sakn a tig iyan a khagaga ako a da ka pn kawa sa ontodaan ka anan dato, na minibtad akn saya so kantir o Balqis. Na tig o Balqiya a wazir iyan a sakn na pidng ka a mata ngka na bkarn ka na sii saya so kantir o Balqis. Na giyoto. Kagiya ko makaoma so Balqis sa Palestine, na tig o Sulaiman na, "Ahakadha arshuk?" Qalat ka'annahu hu. Tig iyan a ba da skaniyan. Manoto, da niyan a bo sigurado sa ba giyoto dn. Kagiya giyangkoto a piyangalin iran so kowan, ropaan angkoto a kantir o Balqis. Wa amma arshur Rahman alladhi istawa alayhi fahuwa arshun 'azimun muhitun bil makhluqat wa huwa a'laha wa akbaruha. Kama fi hadith Abi Dharr radhiyallahu anhu, anna an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Mas samawatu sab' wal ardun as-sab' indal kursi illa ka halqatin mulqatin fi ardi falatin, wa inna fadlal arshi alal kursi ka fadli al-falati ala tilka al-halqah." Qala al-muallif, rahimahullah fi Risalatil Arsiyah, wal hadithu lahu turuqun wa qad rawahu Abu Hatim wa Ibn Hibban fi Sahih, wa Ahmad fi Musnadihi wa ghairuhu, intaha. Aya maana oto na so a tig o Nabi so pito lapis a langit nago so lopa na timoon. Na o kopir ngka sii ko kursi na datar o satiman a coins. Pamana so satiman a coins na giyoto so kala o pito lapis a langit ago so lopa. Na ilbd ka sii ko desert, na giyangkoto a desert na giyoto i kala o kursi, na giyangkoto a coins na giyoto i kala o pito lapis a langit nago so lopa. Na aya maana pakakumpiraan ka na so kursi ago so al-arsh na datar pman a tig o Nabi o coins a ilbd sii ko desert, na giyangkoto a desert na giyoto i arsh, na giyangkoto a coins na giyoto i al-kursi. Subhanallah. Opama na lbi a kala o arsh na mala a di so kursi, na so kursi na lbi a mala a di so pito lapis a langit nago so lopa. Na so Allah na akbar minal arsh. Mala a di so arsh. Di katawan i kala iyan. Skaniyan bo i mataw ron. Soti so Allah. Aya bo pinikir o manga ridoay na so arsh na aya maana niyan na datar o sakataw a mama, apiya ipangaroma iran so Maryam, na wata iran so Isa, subhanallah, astaghfirullah, opama na apiya giyoto bo na kiyatabotaboon na ipagbong iran sa naraka. Manga bangsa ko, na sombatan tano bo aya, insha Allah, o ba tano makapagondlay mako ko ma pito gawii, na san tano bo tago sa diyangka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.